Merhabalar efendim, ben Doğa Rutkay Kamal. Bebeğim ve Benim için kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok özel, beni çok mutlu eden ve çok heyecanlandıran bir bölüm çekeceğiz. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları, Çocuk Enfeksiyonu Hastalıkları Bilim Dalı. Profesör Doktor Ateş Karaman. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sizinle beraber olmak ayrıca benim için çok büyük bir onur ve keyif. Kıymetli hocamızla hoş bir seçki hazırladık. Umarım hoşunuza gider. Umarım bu kıymetli bilgiler sizlerin de işine yarar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.